Alkatiri konsidera atendimentu pagamentu Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál ba veteranu sira fraku liu. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Bin Amudi Alkatiri, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista Timor Post relasiona ho veteranu sira ne'ebé forma naruk, sena malu iha edifísiu Maklan, hodi simu sira-nia osan no barak mak dezmaia. Tuir nia, veteranu barak mak dezmaia tanba kestaun de saúde, sira hamriik sena malu, no kleur liu halo sira la aguenta. Tanba ne'e Alkatiri konsidera governu liuhusi Maklan nia atendimentu ba veteranu sira fraku liu, kapasidade organizativa limitadu, no la iha kapasidade administrativa. Ha'u mós kleur hein, kleur loromano, ha'u dezmaia, serteza. Saúde, problema saúde, problema ke balu sai husi uma keta la hemu kafé tan, ou hemu kafé demais. Prontu, ita labele, ita tenke haree, é ke kapasidade organizativa ne'e mak limitadu. Primeiru, polu ema sira-ne'e mai hotu dala ida. Depois dehan labele fali ba orden alfabétika. Aileu, Ainaro, depois mak mai sira seluk. Agora Dili só dia 29. Dili de'it iha ema 3500. Pode ser ne'e hotu kapasidade administrativa, kapasidade jestaun ne'e tenke konta. Haruka ema sira-ne'e, loke ona rekening, konta bankária. Depois dehan lae, mai simu osan cash. Ba simu osan cash, foti osan ne'e husi ne'ebé? Ba banku uluk. Entaun, pode ser ne'e, depois foti tiha cash, i depois la iha kapasidade administrativa ba sira rasik halo. Ne'e mak halo buat ne'e jestaun ne'e labele, tenke halo tuir téknika, tuir kapasidade. Di'ak liu, hanesan baibain ne'e, tau ba banku, banku iha kapasidade halo jestaun, oras ne'e, bom, ema la hatene sá loron mak bele bá, sá oras mak bele bá. Ne'e mak sala ne'e, ita halo inovasaun, inovasi. Atu sai kriativu demais, ita hanesan tiha. Prontu, mas prontu, ita aprende ho sala. Tinan seluk ke hanoin la akontese. Karik ida-ne'e relasiona ho konferénsia ba juventude sira, karik mensajen saida mak husi hela ba ita-nia juventude Partidu Fretilin? No tuir observasaun Timor Post iha terrenu, iha segunda-feira ne'e, veteranu sira ladún barak ona, la sena malu kompara ho loron hirak liubá. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.